Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, March ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 16, 17. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ ceuˬ yehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ lehˬ Heˍbrehˇ liꞈ te bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw leh Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve tawˇ hkawˇ te leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Heˍlaˍsaˆ chaw te bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ tawˇ hkawˇ awˇ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ yaˇ k'aˉ yaˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ k'o teˇ ceuˬ, storge tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ bvuhꞈ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haꞈ ve k'o eros, eros tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh nyi ma pfuhˇ ve kanˉ hk'a shuˍ daꞈ ve geh teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ leh nyi ma pfuhˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ haꞈ ve k'o, philia le, philia tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ k'o, agape k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 16, 17 lehˬ, G'uiˬsha ve agape haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'a leh, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ca taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ ve chi hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ leh hk'a maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ gaˇ ve, te luˬ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suhˉ jehˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ, yawˇ awˬ pon shu kanˉ te tuˬ maˇ heˆ, shu awˬ pon yawˇ kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 10 ka naˆ 45 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a tuˬ ve g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ te piˇ ve, paw la htaˇ taˍ leh haꞈ shaˉ piˇ ve, naˍ laˇ k'o nyi piˇ ve, hk'e tzuhˇ taˍ leh teˇ ceuˬ le shiˆ piˇ toˆ piˇ ve awˬ ceˬ te piˇ ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi k'o, awˬ pa awˬ e chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh aˬ htoꞈ ma g'a leh le. Teꞈ chiˉ maˇ g'a le. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve pa taw, yaˇ haꞈ ve pa taw awˬ ceˬ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chi ve htaꞈ nawˬ hui haꞈ shaˉ ve, nawˬ hui hu a ve chi pa taw teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui a k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ mehˍ, k'awꞈ hu laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw iˉ yaˇ le. Iˉ shiˍ maˇ maw cehˬ chi yawˇ ve awˬ shiˍ aꞈ yawˇ maˇ caˇ k'oˆ ve naˉ le. Maꞈ kaˍ cehˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ shiˍ yawˇ maˇ caˇ, maꞈ laˇ cehˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ shiˍ yawˇ maˇ caˇ k'oˆ ve shu caˇ tuˬ te ve, chaw yaˇ k'oˆ ve kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw a ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, yuˇ hk'aˇ yuˇ uiˍ k'ai daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpu hk'aˬ ma peuˬ tuˬ le, hk'aˬ teˇ kaꞈ awˬ k'ai le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e tiˉ yuˬ tawˆ piˇ ve le. K'o iˉ kaˆ k'oˆ ve hk'e yoˬ, yaꞈ e ve tiˉ cawˬ ve le, taˆ e ve maˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve. K'o leuˉ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve chi aꞈ kehˉ jaˇ ve k'oˆ ve, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve, chi aꞈ kehˉ naˇ ve, chi aꞈ kehˉ k'ehˬ ve, chi aꞈ kehˉ mvuh ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ pon yawˇ awˬ ceˬ ca te la ve, chaw yaˇ awˬ yawˇ awˬ ceˬ te cawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te chaw yaˇ yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ g'a te ve, neˇ teˇ hpaˍ k'o neˇ awˬ ceˬ chaw yaˇ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chaw awˬ ceˬ ca te la ve, hk'aˬ hk'e te awˬ ceˬ te la, awˬ ceˬ ca te la le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ a ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve a maˇ dawˇ le. Chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la leh, chaw yaˇ ga piˇ ve, chaw yaˇ maˍ piˇ ve, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve ngaˬ awˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ hui a pehˉ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ daꞈ, awˬ ceˬ te daꞈ k'oˆ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ daꞈ k'oˆ ve, leuˉ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon venˇbaˆ maˇ cawˬ paˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ haˉ tuˬ ve le. Suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˆ lo chaw chi teˇ g'aˇ chi teˇ hkui teˇ hkui hk'aw hk'e jaˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ca maˇ dawˬ hk'e jaˇ, teˇ hkui teˇ hkui shu a dawˆ pehˍ hk'e jaˇ ve, chi pa taw chi teˇ g'aˇ haˉ hkanˍ laˇ, a maˇ hkanˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o, a shu hkanˍ haˆ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hkanˍ haˆ. K'o ngaˬ hui g'a chi hk'e le yoˬ le, chi shu hkanˍ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ a shu ca hkanˍ haˆ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hkanˍ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ ceˬ te laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw naˇ jaˇ k'ai jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ chehˇ ve chaw ca k'oˆ guiˇ ve ceh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve pa taw, awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te piˇ ve ceh tiˉ sheˍ a. G'uiˬsha ve kanˉ te ve ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ leh a shaꞈ g'aꞈ te piˇ ve ceh tiˉ ca te biˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve lehˬ, biˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ ceˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tcuh caˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi ve maˇ piˇ laˇ k'o chi hk'e maˇ te laˇ mehˍ, oˇ ve maˇ piˇ laˇ k'o chi hk'e maˇ te laˇ mehˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ paˇ lo jiˆ k'ai leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htaꞈ k'o G'uiˬsha haꞈ leh hk'a leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, awˬ ceˬ ca te laˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ tiˉ k'o G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka shehˆ 15 shehˆ 16 k'oˆ ve, nawˬ yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te laˇ ve k'o te hk'awꞈ piˇ, oˇ ciˍ awˬ ta ciˍ mehˆ shiˍ awˬ ta mehˆ shiˍ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu piˍ hk'aw nawˬ g'a mawˬ jaw kaꞈ nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ awˬ meuꞈ k'o, awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw haꞈ pehnˇ ve chi pa taw le, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, non-violent k'oˆ ve le, non-violent k'oˆ ve, hehnˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ ve maˇ heˆ, nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh nawˬ g'aˇ ngaˬ g'aˇ te daꞈ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw leh yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˍ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ te taw le, Southern Africa awˬ hk'aw lo Nelson Mandela k'oˆ ve chaw naˆ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, chaw hpu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te pa taw yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ 27 hk'awꞈ tehꞈ maˇ, htawnˍ hk'aw 27 hk'awꞈ tehꞈ maˇ hpeh keu aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ chi yawˇ htaꞈ pa taw kaꞈ k'awꞈ daꞈ leh yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la htaˇ kaꞈ chi Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ te taw ve yawˇ jawˇmawˇ te ve naˉ, သမ္မတ president te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ forgive and forget ve, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te laˇ ve kaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, daꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai k'oˆ ve, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve ceh tiˉ ceuˬ chaw G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw k'o, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve, te yaˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ leuˉ baˬ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ te yaˇ laˇ ve kaꞈ maˇ te te hk'awꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te yaˇ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ leuˉ baˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ Maˍnaˍseˍ meh piˇ ve, Maˍnaˍseˍ k'oˆ chaw leuˉ baˬ ve k'oˆ ve, awˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e te cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a kaꞈ g'a haꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Haꞈ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 10 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw hk'awˇ laˬ ve taw, hk'awˇ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ kaꞈ tanˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh ngaˬ hui g'a mawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi hehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi k'o anˇ jaˇ le. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ bon haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ awˬ pa awˬ e geh hk'e ceh maˇ heˆ, awˬ chi pun awˬ ha pun uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, chaw yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ, maˇ taˍ yiˉ piˇ, maˇ kawˉ piˇ, maˇ ponˬ piˇ, ngaˬ hui awˬ pon ca hkanˍ suh tcuh ve chi hk'e ceh ceh te laˇ ve, aˬ htoꞈ ma paw le, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ, chi ve htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ nyiˉ te tuˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ hui geh awˬ ceˬ te laˇ tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a nyi loˬ. Nyi ma hk'aw hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ nyi g'a piˇ-oˆ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo, ceh teˇ shiˉ kaꞈ teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi haˉ kaꞈ k'awꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ, maˇ jaˇ naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˆ, ca dawˇ maˇ tawˆ, ca dawˇ maˇ pawˍ, ca te kaꞈ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ jawˬ leh hkanˍ caˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ htawˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve, hk'aw ve, naˬ ve, luˬ ve, shonˇ ve, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ kanˉ te k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ gu na-e la tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'aꞈ law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve shu shaꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon g'a leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi g'aˇ va leh teˇ nyi po teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ pa ve teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˬ ve hk'e, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a, awˬ bon te piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ bon piˇ g'a pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ geh hto maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ceh geh chehˇ laˇ leh, awˬ pa awˬ e geh g'a maˇ hpehꞈ ve, shaꞈ shaꞈ ma geh g'a maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ laˇ ve hk'e, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.